Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama gua di channel Arif Setiawan di channel YouTube yang masih baru ini. Di video kali ini gua bakalan mengunboxing klakson apa Denso yang dua ya, klakson keong yang waterproof. Ini harganya kira-kira nih berapa ini harganya? Rp143.900 ya. Ini gue beli di Lazada, ini kemarin baru sampai dan sekarang ini langsung mau gue unboxing aja. Klakson ini lumayan kenceng sih katanya, makanya ini pengen gue beli. Kata teman-teman gue juga katanya ini bagus, klakson ini tahan lama. Emang sih suaranya kenceng banget ini klakson ini. Jadi ini gua pesen di Lazada. Ini udah sama relay sama set, satu kabel sama ya itu sama relaynya lah, satu set pokoknya. Ini langsung gua buka aja kali ya. Buka lewat jangan sabar gua. Langsung kali dari sini. Ya. Ada ini ya, bubble wrap apa ini namanya. Ini aja. Ini dia klakson Denso. Apa ini? Apakah ini? Gratis relay set kabel. Mantap. Ini dia klaksonnya. Menurut gue sih lumayan bagus nih klakson ya, tapi kita nggak tahu isinya apa ini. Ini langsung kita buka aja dulu ya. Sorry banget kameranya kuning karena HP-nya jelek ya, belum ada duit buat beli kamera. Nah, ini dia dalamnya, ada satu set relay plus kabel, ada fuse-nya juga atau sikringnya. Ini kabelnya banyak banget ini kabel ya. Ada ini kabel, terus ada klakson juga tentunya. Ini klakson waterproof dua, ini di sini satu, ini dua lagi di sini. Apa ini? Oh, buku panduan instalasi nih ya. Cara-caranya di sini. Ini dia klaksonnya, yang bagus. Ya, bukan lumayan, memang bagus. Klakson bagus. Ini dia klaksonnya, lumayan bagus dengan kualitas yang oke, murah tapi tidak murahan. Klakson Denso waterproof atau anti air ini klakson, cocok untuk yang suka touring jauh. Mantap. Klakson Denso. Silahkan yang mau pesan di Lazada online shop ya, dengan harga murah, terjangkau tapi tidak murahan. Dan ini kelebihannya adalah suara kencang, terus tahan air ya tentunya karena ini waterproof, dilindungi oleh kayak apa ini, lempengan-lempengan gitu ya. Oke, mungkin video unboxing klakson kali ini mungkin sampai di situ aja ya. Oke, jangan lupa ini nanti ada video lanjutan lagi. Ini kan yang unboxing, nanti gue bakal video
bikin bagaimana caranya masang klakson ini. Terus tonton channel YouTube gua di Arif Setiawan. Kalau video ini nggak berguna, jangan di like atau jangan di subscribe ya. Kalau video ini tidak berguna, kalau berguna tolong kasih jempolnya dan subscribe channel YouTube gua yang masih baru ini, karena tanpa kalian gua nggak bakal bisa ngebangun channel YouTube ini ya. Jangan lupa komen juga, share juga ya video-video dari gua. Oke, mungkin segitu aja. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.